Hai, phung kaham, haino hai lamsogo tini ani kwtal video o. Bahai tongbai, kha khaio kaham no tongbai hinwi kiphil koyek din dhori ani video upload kwrwi, tamni phone hamyani bagwi. Tini no ang tini khe video yakarnai hinwi tongo, nok saring bisingo tini video nuknai. Naitongno video no paithak jora skip khaiya karwi tei se malainai tei sabse pore haino hai. Eko naidi ang boro phaijak sokha. Tini samungmo pailaimung kwrwi kho do, biyang biyang sokha naitongno video no paithak jora naikhe saimanai ang boro boro thang boro boro thangya. Eko taha bolong kiphil khe do, bolong kiphilwi naido ang boro sopai sakno. Norok nukgano video no pai naitongno ba. Naiya kono saimanai comment khaidi boro boro thang boro boro thangya. No lama nukha saimanai je saimanai rok hwnkhe ba. Eko taha chongmani muitung kola hapaijak ta. Tam tam tong tam tam kwrwi naigana rok hinwi. Tam tong naigana ta. Tabuk khai piyaj rok kisa paijak langkana, piyaj rok paithak khanwi. Eko kakana no piyaj suna bagwi ready khai tinjak ko. Bata pala no hara kono sui naina tei 1 kg twlangnai hinwi. Eko taha tiffin chagana mai khusuka. Tabuk khai dogano tam tam chajaknai tong kisa paigana. Eko thanda nunda tongo nung paigana kisa. Lebleng sukha tiffin chakha kisa, hwnkhe ang pore khai thanda kisa nunggana rok hinwi nai tong tei tam tam tong thanda rok no. Eko naidi mokom naithokmani. Rubu rubu. Tei ang mokomni bumung le maya tam sai maya ta bini bumung ba. Pura naithok tongbai khe eko. Pura naina moto kwrwi khe muchunglia mokom no aswk nugwi. Sida naithokmani naithokmani. Chwla rok bo bai dui tin bar kaijak na thangwi se maya tamo ba. Bini koi tei kaisa tong abo khe khum moti tong khum moti ha khum moti no saro. Abo bo tongo omo khe nai moto pura chadi khe naithotok khe barsukha abo ang o khumo no jephuru gana ni kwcham muchunglia hi. Omo khe tamswk omo khum moti khum moti omo phano wngkha ta pink colour ni hi. Omo khe khum moti oro berajak wngkha ta gana khe logi kaijak ta omo khe to o sai silap kwrwi kho pura bwskang buthuk buthuk khe barkha. Sida watwi sarikha to watwi sarikha hwnkhe bedek tubui kain wng mane bini bubar thakya tak bubar wngkha bai tuliya bubar rok sarima somoi hwnkhe bubar kwrwi phuru tuya khonai sewai kairi phainai pura naithok naithok wngsuka ang khe wngsuka. Eko ang tabuk biyang ni biyang sogwi tongkha da behela lama sok tong sokha bo tini sapung tei rest tongla khe tabuk khai behela bazar digi thangnai hinwi lama ya sokha eko. Oro sokoi tongkha, tamo hinmani Assam Agartala main road o sokoi tongkha eko. Mo bo pura lama super hit wngjak naithotok khe pura naina moto wngjak hinwi thang tongo auto o kaui ta. Tini sapung gari kama kamang lengsukha kisa twi chum rok naigana hinwi thang tongo tabuk khe ang eko. Pura naithotok jesuk lama kaham aswk no gari bo do phiya hi. Naitongwi norok video no paithak jora khe. Ko omo khe bazar ni najara, borok mangsi kuchung dodi phai di khe tei ko borok kom no koi emne khai. Eko ta khe bachwi bongno maya bwsani bagwi boi nai tongo ta khe. Hwnkhe ang bo nai nai ma bo balai sukha twrwngma chana hinwi. Iko takhai kumui dogano ri pai tongma ta naido tei sabsa pai khe bwrwi obasa wng nai di ko. Sida o khangra dogan bising je habai ma tong sio watwi je khai rio hinwi mano hade. Ongkholai se manai riya bachai bai kunui no hablai jakha bisingo. Nadi borok masa ri kwtal mani iko gorom wngjak. Iko. Riyana Debbarma. Juta bo kwtal hari bini iko. Ma. Ma. So guys, ang ongkhorkha takhai lama sokphaikha, thang tongo, chini nokha sikang sikang tongkha, ang saichung. Eko lama kebo kwrwi bachai song phaiya ko. Bo ulo se phaina koi ko, kebo kwrwi. Nani, bo nukho nai ko, news hati, news hati. Eko miya tumani. Guys, ang tabuk khe dogan gana sokphaikha, gari kaisa phano se nuhurya. Nai nai gana tamo da manno. Bike rok simi se bwtharjak nugo. Gari mankhe thangnai. Takhai kaisa phano kwrwi kho. Nai nai gana ta thangwi. Iko ang tabuk khe borok sokphai tongkha, mo wngkha Khowai ni nazara, Khowai beraiya balukha hinwi. Khowai o tini kisa phaima ta kam nango, onek important kam hinwi iko. Ee, nokha rok obostha manwi se pura satung pura mani tini bo manwi jak. Tabuk thanglai tongkho tuk tuk kaui. Hinkhe pura mar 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 gari kana sele suko sida pala kwrwi kha gari kama kama sele kha. Ang thaya ro bo bo bo. Moro school thang thang. Guys, norok khwnai mankha na ang voice thaya puri magu bang kana phaya kono. Bo kok sajwi rikha khe tei ano norok khwnai manano nai nai bo tamsa bwkha thaya ta aphuru ang finish thango hinkhe ba bo twlang jakya ta bo nogo kwlwng kha ma bai hinkhe. Abono bo sai tongkha ta ang khe thaya aro boro thang tong hinwi sai rw de. Iko yang khe wngkha BBC thangmani lama. Iko bwskang khe chini Khowai district hospital iko. Jesa mungsa wngkha chini oro mangno thangta doctor sori haya taya naina hwnkhe Khowai ma Khowai sara tei maya jaga manthokya ta lama rok bo. Tei kwrwi ta yang bo kaisa gate ayang kaisa gate. Thangno tongkho ani kam nangma jaga takhoro sokya kho. Jephuru kam kha phuru nokno aphuru sachina ang boro thang tong and tamni bagwi thang aphuru nok sai mannai kam kha biyakha sai manglak. Iko ang tabuk khe Khowai ni twima bridge gana iko bridge o sok tong kha ta. Tamni hwnkhe to ang le mane cherai bai bai bo baire rogo bo ongkhor maya amchuk hwnkhe video ni content kaham kaham tongmaya wngkha views rok phaiya ta ang khe bahai khe ongkhornai bai ang puisa bo kwrwi bui hai aswk hwnkhe. Tei se mane cherai bo gwnang phatar ongkhor aswk view rok kaham kaham phunukmaya hwnkhe ba. Iko magon bagwi surprise. Iko. Naigana tam mano. Iko. Ko nadi borok masa ni kuma khum kwtal kanjak. Iko borok nadi ko. Iko guys, ani front camera thik khaikha tini khai, thik khaiya kon tukha. Iko agini bo takni onek difference wngya dahi. Tako poriskar wngkha ta. Usuk nangkha usuk 100 taka nangkha. Thik khaimani. Kolom sukha tabuk no sobai no sobai akon tabuk no ri rok change khai paio iko. Tei sabsa bare ma lasinai. Guys, tabuk le bwkha santi wngkha ani front camera thik wngma bai bwkha belai tongthokha. Haphano ko wngya kho ta lobo rok swkak ya koi khajak no kho thik wngya thung hinwi. Iko guys, chwng buma bwsa berai laijak. Ang khe thuma bwsa mani moja hamjaya khe bisi. Iko. Ani phone tini camera swnam tongkha. Ta khe front camera bai khai tongo. Poriskar wngkha. Iko ta saibo khe chanai lobia, jinga tei alu khai ta kwlai ni munse kho. Tini no chanai kothom nari muisrwk manwi tongkha jinga ni o khikruk wngo tongo ta hakoro hap tongo amo bagwi ongkhorwi tongkha ta. Iko guys, ani jinga mokhai lubia alu ready wng paikha, eko mokhai kisa rana tongkha na bujlwi khugwi paikha tei. Tabuk ang moso, jira kisa, sutui, ampore piyaj, rosun bai hachik tok akonai rikna. Ampore bo thogo chalok sinai eko. Eko ani mui o joto no ribai kha eko bebak no. Mosla hai tei piyaj hai tei rosun hai tei eko berma hai tei ribai kha. Eko karai bo boksa jak karai tungkha tabuk thok rigrana thok nahargana kho. Eko piyaj rikha. Tabuk rosun kisa rigrana. Udu phungkha. Mo kisa kisa munga thuk ampore khai ribai nai sapai. Mono rinai. Eko guys, ani mui muntri muntri ang mane hor kom khe lo khe tinta sa jemon obo gas o songma hai khe lo ri, lo ri tinta eko. Muntri pura mun tokha ta hi. Hor kom kom hwnkhe hoki o simi tongkhe kom khe lob lob khe munu ta. Thop thok kom tike chamani o hor kwbang ni khe bang khe dati kham pat pai thani hi. Tei sat sat kari sinai bana ang.